warahmatullahi wabarakatuh. Hello dulur-dulur, jumpa lagi di channel Bak RR. Nah, kali ini saya akan unboxing ya sebuah paket ya. Ini paket dari online ya, marketplace online. Saya akan unboxing dan kita lihat apa isinya. Oke, kita lanjut unboxing ya teman-teman. Kita buka. Pasti teman-teman sudah tahu isinya apa ini, yaitu sebuah crossover teman-teman. Nah, ini adalah crossover pathway ya dari DBX model 224 XL plus subwoofer teman-teman, yang warnanya silver dan hitam ya teman-teman. Kita buka, lanjut kita buka ya. Kita unboxingnya, kita lihat isinya ada apa saja di dalam dashboardnya ini. Oke teman-teman, nah kita saja sudah membukanya teman-teman. Nah, untuk isinya sendiri kita mendapatkan sebuah produk registrasi card ya teman-teman. Nah ini, dan juga ini ada buku panduan ya, buku panduannya. Oke, kita lanjut ke barangnya teman-teman. Kita geserkan, kita lanjut ke barangnya. Nah, ternyata dikemas cukup rapi ya, atau rapi lah untuk sekelas crossover ini ya. Jadi aman dalam packingan. Kita mendapatkan powernya teman-teman. Oke, kita buka. Ini juga ada busanya ya, ini busanya. Kita lanjut, kita buka. Oke, kita lihat bagian alatnya teman-teman. Nah, ini crossover DBX pathway ya plus subwoofer. Oke, kita lanjut buka ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman, nah ini alatnya teman-teman, crossover DBX. Oke, kita kebalik ya teman-teman, kebalik, tulisannya kebalik. Nah, kita pindahkan saja dulu kardusnya aja ya. Ya, kita taruh di atas kardusnya saja kita. Oke, ini penampakannya teman-teman. Penampakannya, kita lihat penampakan dari belakang. Di sini sudah anunya power ya, kabel power, dan ini channel 1, channel 2, dan ini sub out, low out, mid out, high, dan sama juga di channel 2 nya teman-teman. Oke. Nah, kita lihat bagian depannya teman-teman. Untuk bagian depan sendiri, di sini sudah ada cut ya, cut dan base invert, dan juga sama ya di channel 2 nya ya. Oke, kita lanjut uji coba nanti di video-video saya selanjutnya teman-teman. Bagaimana hasil dari suara crossover ini ya teman-teman. Oke, sekian dulu. Bye, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.